ishina wange mrango to honda no kukuretati استناف كورا فرات عبد الله عبد القيوم شريطه مدليها ميقولني اونلاين کو معافي جارو ID card number to اسمه فاين اتري عشان اسمه adwa kigo और को दे बार और नमीगा को है बिन्ने उन्नमा ये तो साफ है और ने और ना तो आईडी कार्ड ने तुम्हारा की और वो आईडी कार्ड नंबर को हिते नो को मजा और वे दो एरो और को दे बार adwa kigo ngure keto شكرا يا زتري سنديار أرغنا كي محمد جميل أحمد استئناف كرا فراتو وكيل ID card number كي 053303 دم استئناف كرا با أرغنا كي موكل أنت يا من عبد القيوم ID card number vidal ويرانغلا فرق بيبر شكرا يا سنديار استئناف كرا فراتو كي قانون وكيل عليشا ID card number اسمه نوي تينغش شكرا أرون استئناف كرا فراتو كان وكيل أبلسيات اسمه هتهدن وين هاي وين شكرا سبحان الله جاي كور فنديار أنا كي استئناف كرا فراتو وكيل منترين آدم سامي ID card number كي دينغ كتير وين هتسمع بسم الله الرحمن الرحيم شكرا يا زتري سنديار جاي كور كيس فنديارو استئناف كرا عبد الله عبد القيوم के वकील का हैसियत और उड़ाता आसिफ ID card number है सुमिंग हतरे फाइंग आते हैं आशितिन शुक्रिया गलत के फरात شكرا يا عزة الفنيارو أرنكي دولت كفاراتهم public prosecutor هفارنا هي شكرا يا عزة الفنيارو دولت كفاراتهم public prosecutor عمس شامان أسير اما فهم بيقول شريط مجدي باستئناف نقطة مشالة دي جواب استيفا واني ميدو مثل استئناف جواب رد دينما استئناف كروا فرات فلوس لرو كوري كندو شكرا يا زتري سنديار يا زتري فنديارو بمسألة كي استئنافي نقطة تك تفسير وقتك واحد كيف واتيا كي قد استئناف جواب دولة دكي واحد يا جملة قتك أروكم أرغنو واحد دكان كوريجا واحد تتكرر نواني قلت متي مرق قلتك فرطان كم كيس تلفون يا دولة دكافة واحد دكا كوريجا استئناف جواب يا كوريجا فرطان كم أرغنو هما دنوادم بينوا واحد كي مي فانديار داشكوتو جمينيرونو استئناف كفوا أمور مي أمورا كوريجا مي دولة دكي واحد كتا بنا كفوا قانوني حجتك كتريجا جناي جراتك قانون إفادة فرصتك فانديار اللي بدي فوا ويكما ديها واقو تباها كدكي روجا بس دولة تك prosecution بس ودا كنوا مي أمورو نرفعتي كي حكم كتري نون كما أرشا حكم نما فوقا كما سلاك حكم كرما فوقا كم دولة تك فراتون بس هو كان أو نفاها كر إذا تفانديار ميها حسابهم وفد سؤالك فانديار كان حقيقة مولي جملة قتك مي بارو اللي بدهني إهنين هي كونغ تك هي فانديار نا بارو اللي بدهني نقول كابو كراغ قتك prosecution وشاري جواب ويقول تك كم غابينا سؤال الجواب ولا سافكو إبوه قانون ساسيك ستيكا سادس دهنا ما داك بيان كوفا أي فانديار نكى مستقل بايكي فانديار عمل كراماني قانون أساسي قانون نشي قانون أساسي قانون का वही गोता का खंडाला फानुआ कंक निम्मों का इस्लामी शैतु का एक हमें खंडली फानुआ कंक निम्मों का इस्लामी शैतु का एक हमें खंडली फागो तो फंडियार भी आई कुरान ये मतलब मेरे वाह के कि मी अफातु कानूनी नसुता को का तिवराज्य का मिवाह का और साफ होते का बयान को फेबवा आदमी की तुरंत कानून नंबर 13 देहास दी है फंडियारों का कानून का फसन मादा हम दादी मेरे मकुम में इबारा तकरार को फवाकं और नफाहा कोल्ला मिगी तुरंत इज्जत फंडियार और नफाहा कोल्ला तिवराज्य कोर्ट तो के कानून का हकीकत का फंडियारों में निम्मंत निम्मवायरोगा अधि हुकुमत कुरवायरोगा अधि शरीयत कोरिया गेंदेवायरोगा अमल कुरवा कंदत बयान कुरवम गोतुम खंडाला फावा वाकी मिनतके बयान कुरवम इतुरा ए कानून के बयान करे सुपीरियर कोर्ट तक लिविगे फंडियारों के तेरेगा सुपीरियर कोर्ट के इस फंडियार हिमेने गोते ए फंडियारों के जिम्मावेस बयान को कानून दन्न गोतुगा 22
dehas divaraje korto qanun ga fansas fasana madda ga shaviyan izatir fandiyar haqiqatu ga eba contemplate kore eba fosi kore hasabata ga ehin gazi nas khilafa adi amudum mi masala nimma fani koto ga is gazi kama bayroga ehin gazi na khilafa is gazi ga masuliyat bayan ko fa kan awon fa koran egotun is gazi ga masuliyat bayan ko fa bayroga e fandiyar ga masuliyat terega ek furtan ko ga ijrai kankam ga e koto ga ehin gazi na lafadi ehi teri um mi gota bayan ko fa tumumus izatir fandiyar bara saf gotega eba enge haqiqatu ga qanuni ijraat ganunuga ija khasugati ijratuga ganunuga wahigotaka kame kandala fawa kam gawanama e gotuga matin fandiyarun amal kuran jehne kam itebane matiga wa ganun asasi mayan ko fawani muhimmu asasi ei fandiyarun ga masuliyata qanun asasi ga hatarun madaga kandala fa mionna masuliyata ei de masuliyata e kan haqiqatu bayan wara safu gotega e bayan e qurani e fam qanun asasi ga hatar ona madaga bayan ko mionni rayitunga majliha divigemba baro e ganun hedumuge masuliyatu ehme fandiyaro ko qanunuga kandala fa ne kame kurun haqiqatuga wegen dani mi dennebi mi masuliyatun e farabe hen ikhtisas ge tere bandigen dion e ham kanlegen arun qabul kura gotuga anusasi ga hatarona madaga liga e fada kame wegen dani batil ikhtisas ka wegen dan den izate fandiyaro dewanen ofede suwal ki mi fada kame mi gota dima wegen miya mati marhala ge kotu nuon hen gota kanos mi kama jaga difinama den wegen dani kinetto bola mala afina wa wegen dani kinetto izate fandiyaro mi gota kan mi jaga difinama wegen dani gota ki mi zamanuge mi qanunu nudanna usutake adibaraje qanunu kaneli fanwa usutake haqiqatuga ege tere taraf wegen dani qanunu ero mi procedural qanunu anna berun kantatta kurma fursat hodogen dan haqiqatu gefada kantatta ka izatre fandiyar jaga nudinumuge gotum agun mi ijratuge ganun ei jina ijratu kam gavinus adi madani ijrat kam gavinus e qanun tan wujuda mi gennani waki hudude ge terega waki khotaka waki remite ge terega masaka puriya gendi mataka emima ei mi zamanuge qanun danna goy mi procedure ta otumge muhimmu kamaki ekam igotan otum hudu jina ijratuge qanunuge muri purpose ke izatre fandiyaro mikam migota demehatum amille goitta fandiyaro nugenguluma waki usutake komme kamaka kandelegen mi usuluge terin sharia kurma hukum kurun bina kurun kan jina ijratuge qanun warasa gotege bayange bakore name yakiga mi bahusuge belikam ga vinames izate fandiyaro mi gota kan kihinen heye ege berun kantatta kuravidane jaage bote bahusuge menama prosecution ge dalil kurava gota belikam ga vinames e jaga bes nekkan agun men saaf ege mi dani hama jina ijratu qanunuge sateke fansa savwana madai saaf be e war saaf gotege bayan ko fayoti hama nole mimwara mi detin kame ge wa goti hisab jungala fa olmen hote imla ko islam kurum piawa o bes badale ge nas ge nuane kama ning izate fanya mikama gurigen me faha kolla ehin ituru kamaki jina ijratu ganu bar deha solage sateke fansa saige wani kanelifa waki usulutake masala nimmayruga masala ka hukumaka fandiyarun wasil wayruga e usulutaka tabawa lazim ko faywani eki gutaka besoin e ikhtiyari kamennun e ikhtiyarun beruma egotun mi fansa saige shavini imadaga hagadashun bayan ko fawani imadaga hagadashun hukumin ibayru annani kankan e hukumuga bayan koran fane e ganunuga lefo e lafzi mane balikam gavina seba hinge e ikhtiyar nunkan ekan egota kuran jehekan e discretionary power nunka ehmi midani sate fansa saige shavini dihawana maddaga izatar fandiyar eba fahaga kore dawlata naganje faisa nota mudale wanam e faisa nota muda lawda neguma kura amuru e hukumuge terega himane je mi debasume ne mimbara mi faha mi saaf kon ekam agun faha kota ite fanyar miya ekiga dem fa kollen je kamaki prosecution edo evdalu agota khilafa qanun oikoi saaf kan ei mimada ga mi bonani amawara saaf gotek sate fasa saige bonani mimada ga hukum kurairuga efaisa neguma e hukumuga e himanan jehene kamar mi fatem bayan kuran je maqsad vesme ite fanyar ei judgment ki bizamanu ga ves ati diraje judgment ki piecemeal kon anne chenno ite fanyar judgment mi furihama gotega onnage duniyage evs jurisdiction ga mi egotaka kandala fa enwe piecemeal ko judgment na de judgment mi kiyani
judgment un ege zaatu ge korawon hukum ege derege himinigen anna chikawadi adi ekan egota koren jaga libi deve gotan onnama ekam me sonnani agun gabu koragotu bahsu beno ilkam gavinus mi madda ge ekan onnani ekam jaga diva jaga enne difaka miga mi istefani agun faha kollen beno be hama mi tarifahum taarifen di madani ijrat ge ganon mi qanun belikam gawanama mi ganunu ge bayan ko hori hamata hoge terega eba bayan kore mawdui gotum masale nimigen e masale ge hukum tanfiz marhala koriya daiwaga e hukum tanfiz marhala ge terega fandiyar e masala nimma ge nuwane muri ekkum hukum tanfiz marhala e process nimen den e shariyan holu ala fa onanje e kotaka hagigatuga jina ijrat ge ganunuga mi denne bi gotaka bes jagali be gotaka nekkan awunu faha kolle masala itfani arun dengoti masala ga mi hukum ga amure nirma gulay gotum oi bahaka mi dakkani ma undago wahaka enno ei mi hagigatu ga judgment nirma fahuga e judgment ga wa kantatta tanfiz kurma alanje e tafatu fiyawaluta isdefani ar mi alan jaga libe e gota jina ijrat ga ganunuga oi wahaka hagigatu ga mi dakkani ekan awgon men wara saaf ko behenge istefani sateka jina ijrat ganu sateka addiya timwana madaya balle biya goda gannoane e tafat amurta hoga teren furtam amurakan e bayan kore adabu tanfiz kurumuga nerenji amurage wahaka ebi mai hukumuga jalu hukumen anga jikam ga wanama adabu tanfiz kurumuga gotum mi ganunuga bayan ko fawa gotum matin e amur bayan kore e nerevene kama mi jina ijrat kanunuge hawana ba is telefon diar gawani miwahaka mi war saaf ko algun gabu kuragun go jina ijrat kanunuge hawana ba ege saatu gama self explanatory war saaf ko eba gone hukuma ka guligen alanje e fiyawalutan elumuge taruti misalaka danawa konya sateka addiya timwana maadda feshigen sateka addiya avwana maadda yama ingoti jalu not bandu hukuma guligen kura amuru adiga gulun hori wahaka takan awun faha kolla den devana kamege is defender hama mi bayan kure sate gaddi ashakum gawani jurimana dakkanje halatuga e jurimana dakkan mi ekan daranya ka badalyogen adiya jurimana inland revenue wan ada kurma mikan tataka gule gotun lian tayar kuran jeli un tayar kuran je anikka samay den mi sate pansa savana madain e kura hukma ka guligen ala fi wala kutu tanfis den ma timmana kamege goti mi gellum go badalu gotu ganagan dinje faisa bana e faisa ki daranya gotu ganoda mi daran saviti kanga delium ge gotu denje lium do kura wahaka e wahaka mi sateka mi node e bana ma daga bayan ko ekama gule tafsir ta bayan ko e vidannawani mi tin kanta is telefon diar mi gota kanunu ga bayan ko fatin ege fahak ham hawana ba meneni sateka node devana madda ema mi complicate interpretation ka dawlatum prosecution e vidalwa gotaka danje kamaka agun no dekin mi tartiba belikam ga na senge hukuma ka guligen ala fiyawalutan elumuga difa hori tartibu kan hawana ba ga mi sateka node devana madda dembunani mi dawali be faratun kuri kushu ge sababun e faratun ge bes modelen no ta faisa li fawakan shariat sabit wa halatuga den amal kuran jegon e modela faisa dawlatan naguma ganu kandala hana egota ekan kuran koton amor kuran wa danu mele wa jis defana modela faisa be no kogen ituru modela faisa hoda wa kan shariat sabit na faisa mudas dawlatan naguma koton amor kuran wa mi ge bayan ko febo mi saba mi bayan ko fa in yurga jis defana wa fa hakolle beno mi gen saaf ko ingen oti mi denne bi kantatta kaki mi bahawada baga wujudu wa hori kantatta ge kotu ga hukuma ka guligen wujudu wa kantatta e yege zatu ga amille wakin ingani ijrate ge wa hakim madage bismi maraka dalilu no kura ga on faha kolla itur kuma ke isfana on faha kolla beno mi ijrata mi gotan asa mi onnani eki itmaja isfana mi ijrata mi gotan asa mi oteki midannawani hamekani miyadu algon menge kurimatiga mi detail jina ijratan azamana pu ekanye vesno ga prangal bharat dehas wala jina ijrat ganun dem wara tafsili gotege algon menge rajye ekam ege kuriga sharia kunwa be qawaid dehas tinaka belikam gavinos ezamanuga amal koramundiya usul taka belikam gavinos erwes mi 240 maadaga pandiyaraku masale migotan hushari jikam gawan ma khiyanatu ga faisa fetum ma ga amal kuram wane goy mi 240 madda ga bayan ko fe kotu ga masale hushalma e eko dawa libe farata mi enage muda eko tang naga hore muda hifatta ekan anga kotun soy kuram wane tanu mule wahake ki zamanu ges waki gotaka e kanunu ga
gawaidu ga leviginne kantata kurani eyyaki fandiyaru beenu wa gotaka kantata kurma jaga adifa ay kamen none den mi hama dawlatun dekki wa hakka ga gudin izat fani danali mane jina ijrat ganu disata dewana matta ki hukume ga nuhimine kamake maccenere amure inge wa hakka no yaki inge te kutka mi iman ema den deve gotaka ekam ka gonu deke hukuma gudigen amun nere halatu gaves hukuma ka gudigen amun nere halatu gaves mi istinaf qara farata modela gudigen hori khusuma cha challenge kurum ga fursatu hagigatu ga wada misala ka tanwa ko ga banyamu dawa kuri mi masala ga dawa ga himenunu faasa ga itura den hori faasa ta besi fatta feri hagigatu ga ege bahori algon men wa ga kan fursat libuna mo da kan je wa ka hifeten ya wa ka kan fursat wes libenje ei hagigatu ga mi fair trial ga mabdai de is depende danno mole wa ha ke ki mi ganun asasi ga mi madda mi gotan ayasa hoti kanun asasi ga fansa sawan madda ya faham kurum ga gotu kanun asasi ga fansa sawan madda ga constitutional obligation is the fandiyar court ta kun kora hukum ta kanere amuru tan istinaf kurum ga hakko na ga me gotu gotin ka on fa itur kam ka is the fandiyar on fa kolle benwani mi komme fandiyar ke masuliyat ada kurum ga benu gote ikhtiyar kurum ge fursat o befle gotu ga hakikatu ga me prosecution ge wa hakai dewa goten hoti ehni eki gotakas me rangalo qanuni sahha wa hakai kam agunu deken fandiyaron hakikatu ga bind wani me qanun taka ijrat ga qanun amugas maqsad take ve procedure take ge tereng ngos menui hakikatu ga me fair trial le nulibene tibe asagun me miha saaf gotaka me tafsili gotaka me ijrat ga qanun me gene dimoti 22 dehas de fandiyaron ge qanunu ge nuwadi hawana mahadda imbo kokin benu gotakan amuru nere vidane to prosecution vidal hore wa kai ka godi ngi fandiya e agunu ge mi ge jawab ki fandiyaro e jawab ki none ke e gotan ge kan nokore wene khudu e madda ke sunani e gotan e madda ballwale wen goda ne zete fandiyaro e me bonani komme kota ka bes e kotu ge ikhtisas ge daira ga am himene am gawaitan hada amur tanerum ikhtiyar ne emme e wala saaf kon e wa haken mi ganunu ga kandala fain kandata ge tereng mi gawaidu ge tereng e kandata kun baleti en kon ei mi evs mi rules take kandala ma fa koranje kam kan hige hama horefa beenum wahira amuren ufedde wa hakeki mi zamanu ge hakikatu ge mi ganuni nizam to ge adi criminal justice system ga e gotan ekan qabul ko fikam gan e vegendani waran absurd mi kamege gotan adi absurd natija taken egen niko ge hinga dane kan izte fandar on fa hakora ame e gota e kanunu ge 34 ona mahadda beenum ko ge e vidale fandiyarun ge barto ge terega kansasiya kanunu ko fandiyarun ada kuranje emme masuti ada kuramatta ka kuranje emme kan kurun himene kan e anika sama mima atas me bonani kanun asasi ge terega kuranje kem ijratu ga bai gote kandala ekkam ge berum kurum ga jaga mima adda ge tereng enere vidane kama interpretation enere vidane kama ka agun ka bolen nokon adi Stefania ame agun kun ga kurani unfettered discretion ki mi zamanu ga hakikatu ga defon discretion num kama e gota ekam vecche kam ga wanama hakikatu ga me nizamu ga wala bodati masate ko digen tan ek misajos dano fan is different it me prosecution nge denne viwah kaya egotan e member jaga difkama e unfettered discretion egotan misale ka awon metanone hukum gannen amore egotan e jaga natija ka madama magistrate court ko ham hukum kore mo fahoga mi ko bandu kora eta misale ka waki tartiba men hama ekashi ge amore nero magistrate fenna tanek bandu kolla ege wes bandu kora no de hentane kes bandu kora ekan egota mi e ganon guna goten no ekan egota kurama ka ganon izte fandar jaga de kam ka gon men kabul nokora antatta kureveni kanunu kandala fawa remedy ke terek hudud ke terek ekan mi bara saf ko supreme court ke direction was izte fandar saf wa kan agon fa kollambe supreme court SCPD de has ekavi practice direction ga mi hukum ge gure gotum bayan ko fawa madda ga hakikatu ko bayan ko famiri ham mi dennebi ganon contemplate kora kanta takkan alon fa hakuran mi adi ekan korumuga mi amal kunje go bese go bayan ko fa gune mi ga hataron kamga goto judgment mi do kori do oni toru islah kuran bani khasmum adi wakilo hada mi war bodo purpose karta ga hakikatu mi dennebi hukumuga koto nero no amuru ge bahori ever fasa ifata ummi dawlatuge edun
ඒගේ හොරි මේ අමිල්ල මසක්කතුන්න අදි එහෙනි එහෙන් එකතුන්න අගුණ ගබු කරන මේ හොරියා ෆාසාකි මේ ඉසුනා කරා ෆරාතුක සහ අගුණ හොදා හොරි ෆාසා දවතුන් දාලවගත කරන එන්නොස් දවතුන් ඒ විදාලුව 1 million ඉතර ෆෙස් හොරි ෆාසා හොරියා එච්ච නගා මේ දන්න උල එච්චකි මේ ය වාහක දක්කම් ෆුර්සත් ලිවෙන්නේ ඒ කන්තත් බස් නුකුන් හයියොත් කම එක මෙවති කුරිය ගමස් දෙන් ඉත තිබෙන රාගුණ හම ඒ වාහක කොල්ල මේ ඉස්තුනා පොරේ ෆරාතුන් දෙහස් vi में पब्लिक एससीए सत्य कांशे सुप्रीम कोर्ट का सत्य कांशे सत्य का नोटिस सत्य गति है ये अली जुबैर या इतर बाय पीजी वर्सेस मी मसले एबा अनकति कुरब हवाला देवा विदालवे मी के दशम हकीकत को विकंत ते कुरे दाल का के मी एबा बलालिन जे मी हकीकत को प्रोसिक्यूशन को विदालवा गोदतो इसे ते फंडियारो मी पति कंतता मी मसले अगुन गबो कुरा गोतगा मी इजरात गोसुम सम निपन नतीजा में तो निम्मा मसले मी मसले तत्बीक को दान अगुन गबो कुरा गोतगा मी मसले गे तत्बीक कुरे बेन कम इसे फंडा अगुन हो देके ए सबब दनवाया फुर्सत सबक इसे फंडा मी मुनिन तफात हालत के वाहके ए मसले अगतेरेगा मी होती ए मसले गुने फमनी एहम वाहकतके ए मसले इसे फंडा ए हिंगा होय मसले गे तेरेगा कं हिंगा फागत अधिक ए हिंगा पुरी कंतते की ए गानोन जिना इजरातु गानोन गट्टी हतरोन माद्दाग बयां को फौरी कंतत का ए तेरें किते दोस्तो मुद्दतु गे तेरेगा लिए कि उनतन हवा क्रोम गा फास्ट दोस अन्न युग मिसाल का दुआ इतुर जिया मेगे गन्नान कंत मिका वाहकतके दक्का एम एया बिया मुनि तफात ए हिंकम एयं हवा दे गे हक गेल्ले हक नेकम विदाड़ मिहार विदक्कनी विदन्ने विहिं मिहेगे मिल्कियात गा गनसासिगे सारिसोन माद्दाग मुदा होदुमुग हक की हक तिलिबिगे असासी हक फंडामेंटल राइट मी मुदा होदुमा की ए हुरिया इच्चे ए नागम अमोर कोप्पा में होती है फंडा अडे हम नोदी वाहक दा कमसत नोदी अनेक हुकुम गे कम बयान करते में एकम की एगोतक मी कुरवेन कमेन्नो देन देवन कमक ए सबब के देवन सबब के इस फागन फाह कोड मी जजमेंट अम मी अली जुबैर की जजमेंट के फंसास तिमन माद्दाग बयान कोरा रावय की इजरात खिलाफ बातो बलाने टेस्ट के वाहक ए बयान कोरे एगो तुम वाकी गोतक कमे कुरान लाजिम कोफा मिगा सियाग तेरे फंसास हतिमन माद्दाग बयान कोरे ए इजरात खिलाफ गोते बलाने ए टेस्ट के वाहक एमिमा एक उस बयान कोरे नि वाकी कमे खंडाला वही गोतक खंडाला फोबा एकम का खंडड़ी गानोन वही गोते बयान को फोबा विजिया ए वाणी हकीकतुगा मी गैर गानोन अमल करशे मी आगुनो गबु पुरा गोतक खुद मी जजमेंट वस दलील कोद्दनी द अदर वे अराउंड मी हकीकतुगा मी कमके मी गोतक कुरेबेन कमे नोने मी गानोन वने गोतक मी मिया इजरात रंगल कुरान शे मी इजरात के गोतक मी तत्बीक कुरेबेन जागे मी गानो मी खुद मी के सोमस नोदे सब की फंसा तिने के कोने वही गोतक खंडाला वही कमेगा एनु गोतक एकम कॉफी कम गा वानम सीधा वेगेंदानी लाजिम कोफ गानोन वेगेंदानी ए मी वायरो गाना में कश तिमन सबब दनवारी ते हम सुप्रीम कोर्ट उन देश नवार एससीए फनार ए इब्राहिम अब्दुल लतीफ वानस वर्सेस ओनर्स प्राइवेट लिमिटेड मसला का कोर्ट बुनफावानी नुक्ता फंसा सदी फंसा से के के मसले इज्जत फंडा आगुन बेनो में मसले इज्जत फंडा रंग समाल कमा तौले तो के देख की वाह के या गुड़ी के आई मी हम मी मसला मी अब तत्बीक कुरान जहेने मी हम एगो तुम इजरात गोसुम नि कोना नतीजा में तो मी इजरात गोसे से कम कुरे बेने मी ए तत्बीक को देश मसला के तेरे कोना बोनुमा मी अरिया वाला आगुन वो कुरा को तो bahas ke benma hagiyatu ko bada kam ga wanyamo mati marhala ke kota ko nimma komme nimmu me e nimmu e ke satu ga mi bada ganna lasmen no e mi judgment ke fansa sonwa ta fansa se bana maddaga hagiyatu ga general principle laki ekama bidale fat ek saw bidale fa ek saw be kama fandiyar bidale fa wani e to distinguish bain halat tan annani waqya ta ka facts ta ka ekanta ta hori gotum fandiyarona dash marhala hemene fandiya court ta ka livige be e distinguish cooking egotu ga matin ek es koriya gende unga baraki hagiyatu ga livige ga baraki alugonu izatir fandiyar gabu kora gotu ga mi den mi masala ki egotan hagiyatu e bahus ke beno welcome ga agon gabunu ko frutan ko ke play wana ka bahus ke beno welcome ga yes हकीकत का डिस्टिंग्विश करंजे प्ले कुरुमुगा एगोत का जागो कम कनवे ए मी देन बि गजिया फंसास एपन माद्दा फंडियारे ब विदालवे मी बाय निम्मंते की वेदाने प इंक्यूरियम कमा
ei hagigatuga ganoni gotun hedi favori ghost take kadifansa saturana adda riyayakko mati marhala kortoga nimmunta kamal kurumuga dive rajyege kortakun gengulu honi tankole harukashi mana kurume kamasha adi mati marhala kortoga nimmunta ki ekatain hadafa nimmunta ke fadain deke kama dive rajyege hadafa kanu takabura bar bada adi hama buddhi ekamege maccha hinge nuhiga kama dehawa meru mati marhala kortaka tawawa tan fenna kama bayan kuruma fahuga miga siyak fansa sataka fansa avwana ma addaga fandiya vidalwani insaf gaim kuruma vishnum bahata komallo gaumtaka ekkuta mati marhala kortaka nimma nimtaka amal kurun lazim wakam onna utuma istisna wakan kabul kuranje em agun danwele wake ki bahukame gutu gam ekan awon fahaba den itur ko ka gutu visit fane ba kolle menwani de aswi SCA addi hawana PG versus Abdullah Ali masalaga reswani fansa san nukta ga reswani jina yadur nizam mudahi fatma gule goto waki tarkibe kulwale ekama gulige waki tarkibe ohin iru daruru ge gaida tatbi quran je ekman oteke kamashe e masalaga principle of necessity ye bahas ko fatima fani ar vidalwani timane me egota kan oteke kama e majete fani ar viwaha ka hamad annawada em fahu kama egotuga miya guliga agun dannawade benuwani mifada kantataka jaga dinuma begendani hagigatu gano bakama gostakaka purwade be toraka begendani e kanu sasige dihwana ma dai hawala dinuma ko izete fandiarun samar pato dannawale benumbe ifada torota bandu kurmaki e hagigatu ganoni divaraje kanunu sutako teren e kanuni principle ki saddu zara'i ke principle ki ekame ke sababon fasade ya nota gostaka kama ko faiba maguta fandiarun jehene hagigatu ga bandu kora kanunu ga jina ijratu ga kanunu ga bar dihas ola sate fansa sawana mata khadadi gen waki gotakan amoren onna hokun onna je bayan ko fawa eke beerun kantata kore vidana kama miyadu mi ma izzatere koto fandiarun kabulu fur kuraba nama kabulu kuraba gen ko dani natija yaki fandasha koto dem koto ga fandiarun midenni vigota ganonen hotakas ganonun beerun kantata kore vidana kamasha amurta nervidana kama e hulugunu dorek kama kabulu kur adi amudun kanu sasistek sadis timmana madda gara oi kotun e vegendani mi koto nimma mi izzatere koto nimma nimmo vegendani aindi president ge gotu dash korta ge gotu gedenta mi islami shariatu ga midenni kantata agon hama nimma lenis fandiar midenni principle mi gotan asawati mi sabab tabes mi fiqh ilmi ge sabab tabes bayan kurma ki misalaka mi figure men difaba mi misale de misale ki mi ghairu din takuge ilahunna pasnu gunash e gotan ekan hudda ko fikam ga wanama ege natija ki ege badaluga emihu mi muslimunge kalage hama bas kunan kirit qur'anu ge ewa hak bayan kofa yani baqara sura kisate ge hatrona wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fayasubbu allaha aduwwum bighairi ilmin kan no qur'an ge gotak ko fikam ga wana emihu ekan qur'an hama gotan itur misale kan obe fi ko ilmin de baba fituna obe de baba do serega hangurama ge salah hangurama de taketin wi kashe ege sawon itur ngen mi wegenda hama gotan misale difabe mi saif maslul mudakkash manaki mi kandi urain naga kon kandiyen hifa gen nolesh e sama manaka ege sabo me sama mi hun zakham mai ka kan tatta bayan ko adi me goto fiqh me bayan ko we kitem qatora kitem ko tikken nama bes hagigatu ga bangura khudda nokoro sabo ki bes ege sabon e baqiya mi e khudda gen vedan kan ka vedan ti me zefana mi wa hak den wa ma ki ga ko qurani prosecution nge den dekki wa hak e gota qabul ko fikam ga wana natija gen dani ganunu ga ijratu ga wa gota ka kan tatta ke kandala evves dashkotum ga me pandiyaronna e doru holuwigen me gan ijratu ga beerun kan tatta kunos fursat ro gen dem ona bada shukriya dot ke farat me istinaf kurba farat fa kurba me amor nerumu ge farat ga bahen neti neruma pe hote nokta gulo kidan شكرا استري فنيار دوت كفارات public prosecutor مشامع نسير استر فنيار mi masalaga istivnaf kurawa faratum mi hushaluwa fawa istivnaf enu kutai ki bes mi amuraki masalaga sharia nimun gotke report ka hukuma ekoga onnam wani amurakama efaratum e pakalat kurawani mi masalaga emme furatum masala dawa kota hushelu irwes dawlatu wani mi amuran edifa mi muda nagadinu man edifa masalaga mi shariat ga maruhalaga defarata wes ekama gulge wa ina al suala ki tibe from hawala de bani sate kanodi de gedashun e shariat ga fawga maruhalaga nerwe amurakama biji faratu jawahada kam bitalu em mi hadatuga sate kanodi ga deter gedashun dawda gabul ko ganti ko tanere amurak e halatuga
على فرات کو بہن نتی نرمامت کی کے تو بیج دے شكرا إستر فنيارو ඒ حالتක දෙගොතක අමල් කර විදාන කමතාවතුන් දෙකෙනි මේ මස්සලාක දිමයි ෆමිවා حالتක ඒ ශරීයතක මරුහලාගේ විවාහක දෙකමුගේ ෆුර්සත් දෙවි ෆෞති ශරීයත මරදාවාක මේ අරවලු මේ දවදතු ස්ටෑන්ඩ් එකවි මේ සතේක නෝදියක දෙක දශුන් අනේ ශරීයත ෆාවක මරහදාක නෙරවි අමරකේ ගොත නෙරෆෙන් අමරක එම මේ ගොත දවදතු ගබුල් කුරායරුක ඒ ගොත නෙරේ අමරක අනෆරාතුක බහෙන් නැති නෙරු ඒකම බේගොතක එකනවල් شكرا ستر فنيارو داوتون دكي اگوتك مي مسالاغا داوا هوشيل داولتون اگوتن ادي فنن نما ا فرصت داوا لبه فرات تيم وان اي فراتك ا حالتك انگيگن نودان ا فراتك ميلكو گوانو تم ميلكو گوا كم بيلوي مودله نگوما امور كرمگه كوري ا فراتك باه هودم وان ان مس مي مسالاغا ديما فوا حالت بلر فرصت فرات لبي فواتي داوت كون دكي مي حالتك ا مانكي مي सदैव नोदी देख दशु अमर नेरे हालते गाने फरात को बहन ओदम कानुदा हम नेरे पिए सीधा है नु इज्जत फंडा तो मिदनवनी ए फुरसत अबदस तेम वाणिये एन में से फुरसत मी मसला गाली भी दीफावा का दौलत मी अमर नेरे गाने फरात बहन वित होदा शुक्र है इज्जत फंडा मी अमर का हुरी कंतत का गुलिके और सवाल जवाब तो बगत मी अमर नेरे मुगा अन फरात को बहन ओदितो सीधा अमर नेरे मुगा एने मी अमर नेरुनी දවදතුන් එදිගෙන් තෝ නුනි ෆඩියා රමිල ෆුල බෙන් ෆුල වෙගන්තෝ දවදතුන් එදිගෙන් ඉස්තර ෆඩියා එම දවදතුන් එදිගෙන් ෆහුන්නරේ අමුරෙක්ග මේ අලෆරතු බෙන් නොහොද අමුරනරේ විදානෙති විතරෝ එගොත කන්නු දවතුන් විදානනි දවදතුන් එදිගෙන් එගොත අමුරු නෙරේ हालතුක ඒ අමුරුග වා කංකම ගොල්ගෙන් වාහක දෙකුම්ග ෆුර්සත් තේම් වාණකම දවතුන් දෙකෙනි එහෙනම් මේ මසලාගේ ෆුර්සත් දෙවිෆා වාති වේ ඉතුරු ෆුර්සත් දිනම කන්නෝලා අමුරු නෙරම හුරහෙන් එකම කතාවත කොන්නෝ දෙකේ වාහකම දෙන්නවි सतह का नोदी देख अमर नेरुमा दौलत वकालत कोरबने बके बागुते कंडेले फने कमा सतह फंसास हातिगे इस्तिनाफ कोरबा फरतंग विदालवा हुकुमुगा ए साबित वाकम कंडाला एरुगा ए ओन्न जे कंततोग दिवर नंबरुगा एग बया को फोतुमो ए हालतुगा मुद्दत उने बागुत कंडेले फवाकम दौलत कबूल फुकरो शुक्र है इस्तर फंडियर के सवाल जवाब दिन मुकोतन दालफुम हवाला दें बेनुम बे इस्तेनफ कोरा फरतन दें में हवाला दिन जिनेजरत गानों के सते काटिया तिम्मन मादाया सते काटिया तिम्मन मादागा मी ए गानों के हाथा विस्वन बाबू ए हुकुम तंफीज करो मुके मरवालागा मी बाबू का बयान कोरा कंकम के तेरे गए बहिमेने सते का पंसा सावन मादागा ए बयान कोरा कंकम ए गोतुम जूरे मना देखुमा बदलु नगा दिन मुगवाह का वैसे बात एनमेस मी बाबू का बयान नुकोरे इज्जत फंडियार बुक्को गें होदा फा मुदाने को मुगवाह का हुकुम तंफीज करो मुगे बाबू का बयान नुकोरे कुक्को गें होदा फा मुदल गवाह का ए बाबू मियाने एगे फहता मोले वाकी एम दौलत को नो देखें ए हुकुम का हिमने जे कमे कम देवण कम का दौलत फा कोलम बेनवे ए फरत दौलत कबूल नुकोरे हुकुम का हिमने जे कम का नगल तो बेदन नवनी दौलत तो नो देखें कोमे लाजिम कमे कम हुकुम का हिमेनु कुक्कोගෙන් හොයන සතේක පන්සස් හැබ්බල මාද්දාක මේ හුකුමක ඔන්න බානකම කණ්ඩලා ෆෙවර කන්තත කී දවල්තු ගබෝද නකර කොම ඔන්න ජකන්තක එමේක ඒක උර එෆ්ස් කමෙන් නතිජ කිනේ තෝන शुक्र है इस्तर फंडर दातु गबो को रागुत गम्मी वकिंग हास को दातु मी दंडवनी सतेक 500 हवन माता का होरी कंकम के तेरें मी मसला का कुक्कोගෙන් होदा फा मुदलुगे वाहक इमेने नुजेहकम दातु मी वकालत कोरणी या दावदतु कबूल करबा दावदतु बेणम वागुत बाकी कमेंट नती मई रंगलो वेफा देगोरी कंततंगे कोसफा मैं दावदतु कबूल करबाने दिहवන මාත්‍යාක ඔන්න ජෙච්ච නෝනේ මස්ස දෙන්නේ නැතේ මේ සතේ මතසයික දිහවන නම්බර ශබේනේ එහෙම වෙදියා හුකුම ගොන්න ජේන කම සාවිතු අහත් කුසාවිතු අහත් කඩාලාර ඔන්න ජේන කම ශබේනික බුණාච්චි මෙවන්ත කාග දසු හුකුම ගිබ්බාරු අන්නනි කංකම් හුකුම බයන් කරපාන එහෙම ඒගොත්ත බයා කොප හුරි දිහ කමෙක් ගවාහක ලියෆෙන් එරුග එක්කමෙන් නැති මති විදාලවණ ඒකොම ලාසිම් කමෙන් ඕනේ එහෙම වෙදියාම දෙක්හොරි කංකම් නැතියා කියන කියනවා चुके इस्तर फंडर दातु मी हवाला देनी मी गानोनुगे हुकुम तंफीज करो मुगे
baba e babuga himene kankan hukumga himene wanakama dawlatun dekeni e babuga himba himene sadeka pansa sawana madaga bayan kura kankan e dawlatun me wakalat kurani e babuga no himene ye kokkogen hoda fa mudaluge wahake hukum tampis kurumuga babuga ehvi mainge ye kommen hukumuga otun lazim kamer nonkan e maruhalaga e amuru nerun lazim nonkan dawlatun me wakalat kurani e gota isitir pandian e babuga e wahakane tima dawlatun e gota wakalat kurani دمتي بدالو يقطع ماتا ترجمة كوري بدانتو مي مان كرموغي حمتا بيان كرموغي قانونوغي تريس حبنا ماتا يا حوالا دبا يا explanation دبا بندو اي سكت كانساس حيقا شابيني قدي هورا نمبر بيان كورا كانكان hukum kurairuga onnu bana kama bayan ko funa mardaga egoto bayan ko fabiyena mues dawlatun tibidalwani e hukum tampis kurma behe baga egoto bayan ko fane tima ekan egoto kurevi dana kama ehma mi suwada ki mana kurmuga hamata bayan kurma ganonu ge tiris havana marda ya ekiga de marda ki ay rukina to ko bato lokon ganonu natija ki शुक्रिया इस्तेरे फंडियारो के सवाल जवाब दिनुम गतन दावतम हवाला दे मेनु वनी दिवे राज्य की सुप्रीम कोर्ट के देहास विहिवन आर्गे फस्तल से 1 नंबर गजिया ए प्रोसिक्यूटर जनरल ऑफिस वैसे सामद निशाम गजिया मी गजिया गोफदन सवाल की दिवे जिना इजरात कानून के फस्तल सनमादा के शावियानी के दशम वकी शरत के फुरिहम वामिया बंदु का बेहेट्टु बाटम वाणकम फंडियारो अमरकुरम वाणकम बायां को फौतती वे उफदन सवाल ए हालत का फंडियार लाजिम वाणिये एमिहा बंदु का बेहेट्टु एगोत का माति वकालत करन मसले एन मिस मी मसला का सुप्रीम कोर्ट नि मफनी एगोतन ए वादा ओन्नम वेस फंडियार के इख्तियार बेणन करम के माते फस्तल सनमादा के बाग ओतती वे फस्तल सनमादा के शावियानी के दशक बंदु कुरमुगे कंततका मिहालता मिहम इज्जत कमेतोवी शुक्रिया इज्जत फंडियार दातो मेनु कुता में फाह कोरी मी बेणु को फावा इबारे एक बीमा ए आदि मान कुरम का हम तो के गानोन के इसमें खंडेली के लाजिम वा कंत का कुरन जहन कंत का कुरन नो जहन कंत बयां को फौतीमा सुप्रीम कोर्ट में अमर कुरम वाणिये मिहार सतक पंसा सवण मादा के बयां कुरनी हुकुमुगा ओन्नम वाणिये එහෙම ඒ लाजिम කමෙ ගොතක මාන කුර විදානිත නෝන්තෝ ඒ බහුස එසුවාද ජවාබ් දිනුම් ගොතුන් දවතු මි ගසියා මි ෆාහග කුරණි अन जवाब कोरी के अंदर शुक्रिया सर पंडित मी गजिया के दिवे राज्य के सुप्रीम कोर्ट नि माफनी फस्तल सनमाता के बागे दशम फंडिया रंग इख्तियार दिबिते ये कुछ के तुहमत को रहे हैं बंद का पार्टन ए हालत का फस्तल सनमाता के शाविनी के दशम ए फंडिया र लाजिम का में खुद का नोबेल लेवे नहीं है एहम भी ए उसूल मी मसले तत्बिक को रायरुगा दातु कुरिंग हवाला मिदि सतक फंसा सवण मादा का अमरपुरम वाणिकमं ओबेफा हम ए शरीयत के फाहुगा मरुहला गवेस अमरपुरम वाणिकमं ओततीवे नोबेल लेवे ने इस तिरगाजी सतक फंसा सवण मादा के दशम हुकुम पुरायर फंडिया र अमरपुरम लाजिम अमरे गत का नोत नेरु लाजिम अमरे गत का मी हालत का इदे महल्ले का फंडिया र मी अमर नेरे विधान को बयान को फौतती दे महल्ले के तु दालवने दे महल्ले के दाल तो मिदनेवी शरीयत का हुकुम पुरा महल्लो आदि एगे फहुन शरीयत के फाहुगे एगे फहुन नेरवेन वाकी हालत एक तोरने वाकी कम हिंद मिसाल का मी प्रोसीड्स ऑफ क्राइम की खबा का जनगणना फनवा कम वन्या तो रोनी हम एते हम फास्कल विधान तो ति दालवा को कम मुद्दत का बेस शुक्रिया इस त्रिपंडियर आशावी संबाबगे सते कनोदी हतरोण मादग फाहम फेन मुद्दलगे वाहक वाकिम बयान को फौतीम दौलत का कबूल नुकरवे सते कनोदी देवण मादग हुकुकिन होदा फा मुद्दला फैसा दौलत निगुमगे बयान करनी फाहम फेन मुद्दलगे वाहक कम ए दौलत कबूल करवेनी शरीयत के फाहुगे मरहलागे दौलत बस ए इख्तियार बहुते आइडेंटिफाई करवे मुदा दौलत निगुमंगे दी हुशेलुम गे इख्तियार मी हुकुमा को अन्न नुजहने चकमा दौलतुंगा बुल करवानी देतो शुक्रिया इस तरह फंडियर दौलतुंग एगोता कबूल करनी नो दौलत मिदाने नी एगोता वेस मी अमरु नेरे विदाने हुकुमा एक वेस नेरे विदाने आदि शरीयत के फाहम वेस नेरे विदाने कम देखिए तो मसला मी तो होशहल बीर वस्ती सरातुंग एदिवडाने देतो अमरका
egota eduniruga tifaratu isnuma ki babato شكرا كونرين جه چکواتی تو egota ediwadannevi شكرا عزت رفندر داود كفرات مي مسألة دعوة كورير كم فاسا نقادين من إدفعني وقتو دولة شريعة مسألة هوشيالي وقتو مي مدا identify كوري فواتي هم دولة كي expectation نكي حقيقة تو حكم كورير كا أمور نيره بيكنديو كم أقولي كن خلاصة بيانو كده فرات مسواها كويستكي فواني إهنا مس دولة كورين जवाबदारी वीरवेस वहां कुर फदन एवे सबबका होरे हुकुमुगा ए अमुरु नेततीवे एगे फहुं अमुरे नोनेरे बेने कमा मिगाणुनगे अशाविसन बाबा बेलीमा ए बहिंगे दावत के पॉइंट की दावत के नुकुताई की शरीयत के फहुग मरुहलागवे से अमुरु नेरे विदाणिगे शुक्रिया دولة انتفاع قرباني إجراء قطعون مدني مثال का बहस के बेर मटका बल वेल्ले कम गवी नमस एगोता बहस करे बि इजराय आय बे कम बे इदत हुकुम गए बयान तुंगे एहमे जे का जे देंग अमल करन जे प्रोसीजर की बात में कमगा एक नगल खुर मटका कानून तसवर करे तो मसल बलवा फंडियारुन मी मसल बेलुमुगा गोस्त के हेदिदान कमा कानून बेसर का तसवर कुरा कमेतो ए अदेकन तसवर कोफवा नमा एकमा दीफौन रेमेडी यकिन वतहल्ल की को बात मी निजाम के तरेगा शुक्र है इस तरफ फंडियार मी कानून के दशो मी हुकुम कुरा फंडियार के होए के सब और हल की इस्तेमाल करो एन मिसमी शरीयत के फाहुग मरो हलागा सीधा कुकिंग होदा फॉर्म उदा हुकुम का हिमेनुमा गुलिकें और नौसूल बालायरुगा इस्तेमाल करो मैंने थी दौलत हुशेलिंग ए बहुत है शरीयत के फाहुग मरो हलागा ए मुदा दौलत नगादिन मा मिकम का दौलत के फरात फाह कोलंबेन वेती वे राज्य के क्रिमिनल कोर्ट दौलत मिगे कोरिंग हम इस्तेमाल करा फरात के मचंग हुशेली मसले ए क्रिमिनल कोर्ट के फस्तल CRC दहस नवार मसला ए मसला ग शरीयत का मसला हिंगी मसला शरीयत हुशैलिरुगा दौलत के फरात को नेदे मुदा दौलत नगा मसले को वकी दाल मी इस्तेनाफ कुरा फरात के मच्चा दौलत के फरात गाफल फोडा मुला ये दिन के मुआमला तगुल के हुशैली मसला ग वाहका ए मसला ग शरीयत निमिगेन दियरुगा ए मसला ग कुक्कोगिन होदाफा मुदा कमा मी को साबितु मा गुलिंग ए मुदा दौलत नेगुम ग अमरे नेरेदे वापन ए साबोबा मरगोलो बचोगे शुक्रिया इस्तरी अजारों इतरस मिनेगी ए मसला ग हुकुम की दिराजी सुप्रीम कोर्ट बातिल को फै मसले एंगा वार को मिहारो हुकुम बातिल को फै मसले को का दलतों मी हवाला देवा मी याद तेरे वक्त कवाती वेगिंग कमगा हम इतरस मिनेगी ए ने मिहारो ए कजिया की ने कजिया है वाके कुरे गेंदो और रियाय करूंगा तीदी विदाले कंते का विश्वास शुक्रिया इस तरफ फंडर ए मसला का दौलत के फरात दावा कोटंग होशेलिरुगा नोइंग एदें मी मुदा दौलत नगा दिनमा ए मसला साबित हो मा गुलिके दौलत के फरात क्रिमिनल कोर्ट सीटीएफ फणोइन 26 दिसंबर 2009 वनदु मी मुदा दौलत नगा दिनमा ए दावा लिबे फरात के मच्चा को साबित करे फवाती एन मिस क्रिमिनल कोर्ट निम्मी ए मी मसला शरीयत को मरहला गवे से एवस मी वरका मुदा दौलत नेगुमा गुलिके वाहक देके फणवाती आए को क्रिमिनल कोर्ट निम्मा फणी ए मसला के इस्तेमाल في مرحلات निममों ए मसला के तेरे मुदा नेगुम के अमरे नेरेदेवें वकम गवान माने के मिसाल का सुप्रीम कोर्ट ए मसला में साबित हुआ का मनवता अपहोल्ड हुरे बिनामा दौलत ए बोते ए मसला का ए कोर्ट अमरे नेरेदिनुमा हुशेल के फुर्सत एगोत बयान को क्रिमिनल कोर्ट दौलत 26 जनवरी 2020 सीटीएमएस फणो वाफे बोए हम दौलत के एक्सपेक्टेशन है कि क्रिमिनल कोर्ट में देवाफा में मालूमात के अलीगविस में फुर्सत दौलत एकम दौलत काबूल करबी के में मसला गस दौलत एकोता सिटी फणो वाफन शुक्रिया सत्य फंसा सावना माता का एकोता उदने हुकुम करायरो में इमनन जहन कम बयान को फवादिष्टुगा मिगता में फदा अमरु हिमनि फवाइरो हुकुम करिता फास्तोलस तिंदुस फहम निफदा अमरे नेरेमुगा एबस मकबूल साबे एबोइतो शुक्रिया इस तरफ फंडियारो
دولت قبول كردي استونا في نقطة جواب هشلس دولتم فاها كورين حكم كرما فاهوس مي مودا نجادن مانجه دوموجا ඩිලේ තකින් ඇස්ථාන එකි සබබ් තක හොර මේ මස්සලාග හගීකතුක එහාපො ඩිලෙන් ඇස්කේ වණකමක දවල්තක ගබූලන්න කරවේ එහෙනම් මේ මස්සලාග අමුර දවල්ත ලිබුනිස් දවල්තුන් කොට මේ හුෂෙල් ෆොන් එකශිගෙන් මුද්දතේ ෆයිදේ ෆොන් එහෙනම් දවල්තක නොදකින් ඒ ලස්සි ලස්සුමුගේ සබබු මේ මස්සලාග මේ අමුර බාතිල් කරන් චේ සබ කමක ඒ මේ අමුරකි නෙරෙද විතානේ අමුර ශරීයතුක සුවාලකි නොදෙතොමි ශරීයතුක සුවාලකි මක්බූල් සාබෙන් අබයිතෝ Pastolas Tinduas Ahum Mifadavara Nermoga دولت قبول کرنی سوال کا جواب دولت تینوار اندگوان کما حساب کی امور نیرووا کوٹ کے کرمنل کوٹ کم گاواتی نوالو اترکلفان دولت کے فراتم کرمنل کوٹ کا تفد امر کا فاستلس دوس فهم ادموگا اي يكشيك فاسوبتا مدتنا شكرا استرفان مي مثلا حكم كرما گولگين دولت کے فراتن دراسا کرمندی حکومگا می امورگے با ہیمنا فنتیما ایکن استوناف کرمگا دراستا کے کرمندی استوناف کرمگا مدت کے استرفان فاستلس دوس اهویما اي استوناف مدت کا دولت می فاہ کرنی دولت کوريمس می فرصت دیوان کما کرمنل کوٹن اشارہ کو فوتما ادی دولت می فاہ کرنی اهم محلے کا شریعت کا فاہگا مرحلہ گوس می امور نرے کما قانون گاشاوسن باب کا اوتما میکان کم مچ بالا ریستیونا فی کوٹے کے وقت بیکار کرم کے بادلوگا دشکوٹن ಹುಷಾಳಾಗೆ ಮಿ ಅಮರ ಹೋದ ದಾನಕಮ ದೌಲತ ಕಬ್ಬು ಕುರವಣಿ ತಿ ದೌಲತುಂ ಎ ಮುದ್ದತಕ ಅಮರಂ ಎದಿ ಹುಷಾಳ ಫವಣಿ مهر أصل مي مسألة موضوع مسألة كوتا استئناف وشيء فائدة ده إفادة حالتك دولة ده مي مسألة مي إدفع كوتا مي أمر ده تريغا مهار مي هاي كورتون غوتن نمي دانه تو تي دالوا غدا دولة فراتون كي كتا دالوا شكرا استري فانير داوتون دكني كما افس هور هنه كم غا سببكي داوتون كوريمس فا كوري فدن امورا گولكه مي حقوا مي اساسي حقكي استوناف كورم غا حقو مي امور استوناف كورم غا حقو داوال به فرات احمد بيگن گوسي ان كما وانما مي موضوع مساله گولكن نيرونو امورا کا گولے مساله بلما افس هور كم کا داوت كونو دك conviction based conference to me den mi amor mi dagna ni detto එහෙම ජමිහාර මීතුමති මේ අපීල්ග හයිකෝටුග ඔව හයිකෝටුන් ඒගේ කොරින් විමස්සලාග තිවිදාලවනි ඒ අමරකි ඒ සහ අමරිකම කණ්ඩායමජකම වෙච්ච දෙන් කොබතෝ අනකම කෝටුන් දෙන් මෙදන්නා වසලාග නුකුණ නතිජා යාලවන මන කන්ව එගේ ඒ حالتක පෙන්ඩින්ග ඔව නිර්විදානිතෝ විපත තිවිදාලවා කොට නිම්මිදානිතෝ شكرا إزدري فندر داوتو كن ودكين إكام غهورة هم إكام كا إيه مي أمورا بيدو مبس باينجي مي أمورا مدتي كي هامس توس كن إن كم وانا استيونا في مي مروحلا كمي أمورا validity آمد سوال فديك مي هوشالي فما وا مسألة مي مسألة كي مي أمورا valid كم مثال كمي كورتو نيمة بكم كبيس موضوعی مسئلہ ثابت نوا کم مثال کا اوورٹرن کرا میکوٹو نیم حالت کا ایک نتیجہ کو تو ہم یامرس بات وگن دان کا مداو تم دے کنے ادی بات کرو منگے دی خوشالی وستان کا مداو تم دے کنے شکریہ دولتون صاف کل دے بل می حکومت کے بائے تو نوتن نونتو حستے کنودی آشے CRC دہاسے 21 نمبر گازیاگ شکریہ عزت رفانیارو میہارو می استوناف کرفاوا کوٹ امرکی دولت کو نودکن حکم کے پائے گوتکا شکدیں اہم جیا می مسئلہ کے موضوعی واہک گنڈا ہوری ہے چکو باتو استوناف می آمو گوتے گبینا قرآنی دیتو موضوعی گوتن دشو کوٹو کمبس کانتتا کے فوری ہم ویگے එහෙම අලුගණුම මිකෝටුග මියා මුරාදේ තෙරේරියායි කුරානි කෝචකත්තු දවදතුන් දෙක වඩනවා ගතුග شكرا عزت رفانيارو
mi amuran edi dawtun hushaliris dawtun hawala difani mi masalaga mawdu'i masalaya mi dawtu midanani mi amuraki masalaga mawdu'i hukum alu ganduge suwala kinge to ehme mi amura detere goten nimma iruga alu gandu me mi kotun high kotun riya kurambi kom mawdu'i kantattaka kattoe adi mawdu'i gotun riya kurambi kon kankamaka heyye ana waqt kol dafan dafan ade shukran شكرا يا ستر فانير موضوع كتو مي امرغا بيان كفو هوري كانت تهكي استوناف كورا فرات کے اکاؤنٹ کا پوری فیصلہ تہک واہک اہم فیصلہ تو کے واہک کی می مسئلہ موضوعی مسئلہ کے تھرند کیف واہک تہک مگواتی می امور کا بیان کرا موضوعی کن کم گول کے حوالہ دین جن داوتن قبول کرات کا کرمنل کورٹ کے می غازی ہے اے مارون میں بالنجے ہے غازی ہے کی ہستے کنو دیاشے den hastek no de ashe bakin istionaf kurai famia mura bakin bakivi madem minukunna gaanuni natija eki kobato dawlatun qabul kuraba utu vechiya शुक्रिया इज़्ज़त फंडियर दालतु कबूल करागत का मी इजनेजरत कानून के खंडल के बाइंगे मी अमरत की ए हुकुम के हनत कन्विक्शन के नतीजा का एंका मगन नतीजा के वाह कवि दाड़वे दे पैफिंगे तो दे हमें मी हरालवन में मिया दे तेरे गगोते निम्मा एरेका हम मूली हसते कनवदे आ नंबर गजिया एक कोंगाड़वन में हम बाला फे का हुरे हुरे हाकं कम करिया एक पफाइनों तो मी नतीजा या हमें गन्नाने tiavi dalwa gotum vechiya ehm kinetto aluganu me mi masala goten nimmuga tivi dalwa usulta taktubi qur'ane kama tibe fun tasavvur kurabani kinetto ade shukriya izzat fandiyaro dawta qabul kurani mi masala ga mi kotan istunaf kure famiwa masala istunaf fi form of belumun ebange istunaf hushala fawanu kutai ki mi amuru nerum ge ijrata guligen hushala fawanu kutai kahin mi kotan nimanchene ijrata gule nukutai kama dawta qabul kure ben den ehme mi har mi amuru mi nere famioti istunaf kurawa faratu ge hazir gaton watanunto شكرا إزدري فندر استناف كرا فرات کے حاضر گرنو غیر حاضر کا اہم می کون باوت کے امرتو इस फंडियर के सवाल वालों का साफ है ना आलूगंडा वेसिंगे तो मी कौन कहला मुरे कनेगे थी व्यालोन में हादी मी कौन कहला मुरे तो है शुक्रिया इस तरफ फंडियर मी अमुरे की साथे कन्वती हो देवना माता के दशों दौलत मुदा नेकुमुगे अमुर कफावा अमुरे ए बावत के अमुरता के उसूल के गोतों ए बस मी के हाजिर कोने के ने चनो रंगलतो शुक्रिया इस तरफ फंडियर ए बावत के अमुर नेरे ने वाकी इजरात पाया को फेंने कानून देन कानून के फस्तोरस देवना माता के शावियानी के ओ कंथत्ता फुरी हम वाने कमति बे फ्रॉम गबुल फ्रो करबने को मारो हदायकतो Ishin the wet ballo ala buffet alu deba. शुक्रिया इस तरह फंडियर मनी लॉन्ड्रिंग अदि टेररिज्म फाइनेंस करो होटम के कानून द फसल देवना माता का बयान को अमरु वेस नेरे मिचेनी हम कुरी में सौ दो को सवाल है कि शाबियानी के ए बयान को कंतत फुरी हम वाणी कोंगी रखतो है शुक्रिया इस तरह फंडियर दौत कबूल करानी ए हालत का मिसाल का मी अमरु नेरे दिनुमंग ए दोनों हालत का
daltun edifami wani mawlui masalage terenkam gawati mi mudaluge verifaraakama disweva fara daltun wani identify koddifa enkam emarohalaga ekam identify kurefawati itura amkam verify kurakashenu jehene en mese daltun hushala fanuwanama daltun fa kurifaden itura aduhum bawage mawluat fandiyat saf kuraban jehe wadanwan ehme mihar misala kaninge to wakkamge masalega waganne ki taketi penna kashenenge to wakkan ge wagan negunu taketige verifaratun ege badal beenum wa kama wanya gaziya bandukuruma fahu emi ha badal na gadinum ge amuren nere vidane to efada haleteka shukriya isteri fandiyaram mi gaanonu tasavvur kura gotum badaluge halet tafatu egota daltu mi dannawani sateka addiha hatavisun babuga eit hukum tanfiz kurumga maruhalaga eba bayan kure badaluge wahake ki ei hukumge tere gannen je wahake kama hemvima daltkonno de kem badala kukkogen hoda fa muda neguma ei en halatek ganota ekgot kamal kurevene kama demme vidalu ji ganunu ga wakinete enage haziru ga ton watanun to minere ani kidet to mi fada mure me natural justice ke usul ta isnairo kene to mi justify korwe to enage haziru ga fada mure nero shukriya isteri fanda natural justice ke usutaka balaruga mi dictate kurani enege haguga mi wakalat kurumga nota baspunuga fursata enette mankama e fursat daltu midannani mawlui masalage tereng lebifai wani ati bahus kureifawa kamake mi kamake hemkamu hamekani amuru nerunu majlihe no tamuru nerunu iru haziru nukurmaki daltu kono dekin ege zatuga natural justice sa hilaf kureifawa kamekama mi halatuga shukriya قبول کرنے دے فرات سے کشی کے ماورا میو سیوا ہتا کا فرصت تو چ کبنے فا فرصت تے ادے عبد جابر نگوت اسی نہ کرے گتا شکریہ عزت فدارون ارون می بارون نفتات ادوها eno sabu danwale benumani aruna suwalu pede ei bi gaziya ga terega manilonrin gaziya ga terega adi rishadu masala gaziya ga terega bas me adadaki discuss kore fe nada denno tahqiqas discuss kore ka ada denno miki adi me adada vehegoto me kota pg ga karatum adade kandalu wa form go bujulu onna voice hukuma hame wasil us me adadaki ekot kas discuss kore ka ada denno kota koe e me danwa sabaki war saaf ko fenna yoti adi me bahso benuma me rishwat ki me ane me saaf me sabito fe me ane kushka binamas rishwat ni me faisa gadri ki $1 million $1 million ke check ehri Mount Islamic Bank ko account ek e dum fesike neda hamen annoda heri emi ye bodwar ka dibeni $1 million ki e mufam kuri faisa e money laundering kama himene ko wanya bahus ko ben mai money laundering kama himene ko wanya e ufedunu mudada ka gani bank on the interest emi miharu dawlatu ni idari amurke ke gotun eneruba fe fansas $1 million men arana ko aluna ka nuiste ni ki bahus ko masale no beda dawlatun ane hujali masala fomo mi adat jasa hoedan eka kodu ga invest marhada ga discuss ko masale no mi dan izate pranayaro ni pula bennawa $1 million ki $1 million dibun check bank of etigota e annuda bank account ge ri klasa ehmi ye kunne kitur nafa rodena goten aluna ka nonna ye bodwar ka dibena nafa ki bank ge the interest $1 million vetere interest lagine fansas $1 million bihar amunu ko himano ba hoye kukkotne proceeds of crime kama idala achige adat dimawanu gote mi bjp de without the e midanwa sabaki
ඉතින් අමෝර නෙරුවේරු අරුමෙන් බහෙන් මේ මසලේ නොහොතව කෝඩ උතුමා හැම වාසිලීරු මේ 500 මිලියන වාහක දෙකේ ගන්නේ අද ඒ චැලෙන්ජ් කරන ෆුර්සත අරුමෙන් ඩිස්කස් කොෆකේ නෝනා එම් අරුවට හැම මිදන්නවනි මේ 500 මිලියන ගොතරේ මිනිවන්නේ හැම සහකෝ හදාදකෝ ගන්න නැසසේ සාරිසෝන මාදා දරුම් මුදා හොදුමා මුදා දිවිගතුම මේ හකුවේ දරුම් අරුම හොදා ෆෑසස් මිගදරේ ගෙන්නේ විශ්වක ෆෑසා කොට කිබෙනනි අනිනොන්ගේ ෆෑසා කොට කිබෙනනි අහසල බේනෝ බෙජස් $1 million here proceeds of crimes are ito anna recha gawan interest and million ki interest calculate korwa fe 50 million anna gote nonna shukriya तो मैं साफ करते बोला आददा बे को दशकोट का वकालत करो बोलता शुक्रिया इस तरह पंडित मी अदद दौलत के फरात दावा फॉर्म के सीमाना फवानी कानून असास तंग हिमन मफहु एक फॉर्म के मैंने नवी बहुत करे भी दफरात मुनागशा करो नहीं जे आददा बे को शुक्रिया इस तरह पंडित दौलत के फरात खुलासा बयान का मी अदद का दौलत सबब दंडवा फवानी एनमें सीधा कंडल के मेवा को दंडवंदती तवादी बेफरातुं एवाग फुर्दता का फवाक मेनो तनुंगा में मी दरकोट को मुनागशा करूँ के को बात आददा बेगतो दौलत को हम के फाक कर दो तो शुक्रिया इस तरफ यार दौलत कबू करने मी मसला के दावा फॉर्म का दौलत में अदद दौलत नगादिन मंग एदी खुलासा बयान का दौलत के फरातुं इससे मी अदद दौलत नगादिन एदे सबब ता देनवीम ए फुर्सत होलविकें एदनी दिफाउ खुलासा बयान हुशालु बारक मरादु दिनुमा एंकम दौलत देकेनी ए फुर्सत मुनागशा का वाक़ तेरे खुलासा बयान का अद इस तरफ यार नो द वाकई में से वाक देखूं का फुर्सत दौलत एमना चलतो होगा नो साफ करा दौलत फुर्सत में अरवानी माफ करो बात के इस्तेमाल करो फरत फुर्सत में अरवानी अरवा इरुगा दिन में फटियारो बेंचुम करो विश्वाल तक गुलिगे बाह के तक कम होती है वैसे मैंने को तुम अफा फुर्सत को बेनु करो पाड़े कुरे तो शुक्रिया इस तरीके पंडिया अंडा मवारा खुर को मी अफा फुर्सत बेनु कल्लाना तेरे पंडिया रो मिस्त्रिया गार्ड में होशेली रंगा कोट नेरवा फा कोट अमरो ये कोट नेरवा फती पर साफ कर बेंगे जिना जरा तगान पन सते खंद सावन माता के शावी नी का बयान को फई शर्त के तेरे का नुकमा दिदाव तो मेगा वकालत को रबनी सते कनो दे देवाना माता है कि ए पक्के मुस्तकिल माता है कुछ का मान को रवेन कुछ का होता कोट के हुक्म का नुहिमेने कंकं सते कनो दे देवाना माता है कंडे कुछ दान कम का इस्तेफंड यारो अदी देवन कम का दादा फाहा करवानी मी अमर का साबन असासी हग्गे के लिए नंटे अदी एंका वाती वेगन कोमें मीकी मा बोड़ का मिनोने वरक कुड़ा कुड़ा कम इस्तेफंड यारो मेलनी मी के मुदा दाल तना गए ये गांव असासी के साढ़े सन माता के दशों हिमायत को फैल अदी क्रिमिनल दिहराज सुप्रीम कोर्ट के गजिया हवाला दिफा मी इदारे तो तुम हिदिफाई कुशे डगल को लुं कमा परक कुड़ कुड़ कमा कमा दाल तुम बात का है नमस मी का फाह को जे कमा की जिना जरा तक गांव का सदेक फंस हवा माता है तबान वा मुस्तकिल हमरे जिना जरा तक गांव के सते का अड्डी तिमन माता है फिशिंग हुकुम शरीयत का फर्क मरहला का बयान को फर्क अंत तक तेरेगा नरवेन का अदी अब मियाँ को पाकोरन जे कम की मी अमर की हुकुम का बयान नुक दौलत में डाल हकीकत का सत्य का नुजे दीवान माता का बयान को फती उशु के अदब के तेरेगा नुहि में वाहक हुकुम के तेरे नुहि में वाहक नो माता को नली कुशु के अदब के तेरेगा कुकुगन होदी मुदा ने कुं नुहि में है नमस एकं खंडलन जेहनी हुकुम के तेरे एकं जिना इजरात गंग सतेक पंसस हवन माता के शविनी हर एक अदद कननेडी ओयदाने मी हुकुम कुरारो है नमस हुकुम का मुदा नगन जे खं एटलीस्ट इमी मरा खंडल फोन जे एवदा मुल्लेरे कमान इमी मरा बस खंडल फै नहीं हस्ते कनो दिहारे सीआर है फंसी अब इतिहास एगार गसिया हेमीमा अंदनोनी ये हुकुम का खांडे एडिफा निक्का में गवाह का सतेक नो जे देवन माता दे उमन रेवन विशाल का हुकुम के नोवे
ಈ ಹಕ್ಕು ತಪ್ಪಿಸ್ಕೊಂಡು ಮಟ್ಟಕ ಜನರಿಗೆ ಹುಕುಮ ಕಂಡಾಳ ಇರುಗ ತಂಪಿಸ್ಕೊರ ಕರೆಕ್ಷನ್ ಹವ ಕೊರವ ಬಾಕಿ ಅಂಬರ එකමන් නෙරණි ජර්මනා දක්කන් හුකුම් කො ෆෝන් නේරක නොවේ ඉන ෆර් ජර්මනා දක්කන් ජේ තන කන්නාලා දක්කන් ජේ දක්කන් ජේ තනි කන්නාලා එහෙනම ජර්මනා දක්කන් ජේ අදදා තනම කන්නනේ මක අමරෙක එකන් එව බයන් කරු එම මිෆත අමරතක මිහුන්නනි වකින් තම්ෆීසි බාබුව කන්ඩාලි ෆ මිහුන්නනි හුකුම් ග එකන් කම් බයන් කරුම ෆහ දෙන්නේ අමරතයික එම නිමාද මුස්තනවානි අර්මගේ පරාත මුෂලා ඉස්තිනාෆේ ෆෝම් ග බයන් කො ෆයි ගොත mi Terima korong nerfa istina pengkafa amraki jina ijrat kaunna khilafa nerfa amraka batiya adi dawlatum mi istina porave amru nisbeba astek no dia ashe CR-C iftihas ekavis kazia nimun fahum paisa neguma edi uttevene kamki kubato balam दौतक फरातों 1 फरवरी इतिहास देवी होगा सिटी को इधर निर्गवेश हुकुम का कंदो के दोनों सिटी के तो 1 फरवरी इतिहास देवी 1 फरवरी इतिहास देवी होगा कम ओरिजिन जहां पर कम जिफा कम सिटी की तारीख का 26 फरवरी इतिहास देवी टीएफएन ओलमो को ने जहां फती इन 1 फरवरी इतिहास 13 फोन सिटी कम विदाल फोन सिनफ जा फोन हाइपरटेक कुरेगन एसिटी फोन इरुगावेस दातक फरातों रिमो कोड हुकुम का पंडियार हदाने थिंक कम दुगल लेगे नो तो ओलमें होगे इस्ताह पर मका एडिफे नो है अदि अफत इस्ताह हुकुम के नंग एडिफे बस नो है मुलिन तफात मुलिन बाकी अमरे नेरफम योननी फोम का इस्तना mi amuru nerfamani hukum kandala nikan tak ema mikan tak mo cheriya koraba isir fandiyaro ajina ijrat qanun ga sadek fansa sawana mata riya koraba adi sadek fansa sawana mata riya koraba mi amuru oki batul korun che amure kam ga kanwada me de bahadano adi tus jam kurak bahadano aprar no korba chigat शुक्रिया इज्जत फना नंबर कुरको देवा के की हकीकत का कानून के साथ एक फंसा सावन मादा जिना जिरा तो गाना वाला स्ट्रिक्ट को ngoy kami ke wah ke dakani hukum onnang je ko em egen dipat uma hagiyatu ko fursate mulwale maki go he kama ekam e wah ke devana wah ke izzat fana mi amuru ka bes adi hagiyatu ka mi har mi dekon wah ka to tere ka bes mi fasa hagiyatu ka ikla wala favori gota bada kam ga banya mi fasa ga terega agul men ya behe goton dispute kora adot ke bahimene e wah ga dakka ka tarko ka fursate nulibe em ebbes mi condemn kogge noane without giving him a hearing e hearing no diye nimma miyoti dem fawa ka gotu ga hunda no menube jina itrat ganu ga havana baga tartib hori baki baben havana baga ko ki hokon tam fis kore ekko kiyen jeen em wah ga danna wala bar shukuri dalt of fursate شكرا يا سيدي فنديارو මේ වසලග මේ හුදාසගත එක දවත්ක ෆරතුම් ෆාහ කුරම් බේනවා කමකි ඉසිතර ෆන්ඩයාරුම් ජිනායිජ්රාත් කානೂನ್ಗೆ ಶರಿಯತ್ಗೆ ಮರುಕಲಾಗ ಹುಕುಂ ಕೂರಾ ಇರು ದೌಲತ ನಗಂಜೆ ಫಾಸಾ ವಾಣಮ ಫಾಸಾ ನೆಗಮುಗ ಅಮರೆ ಕುರಮಾನ್ ಕಮ ಬಯಾಂಕ ಫೆಬವೆ ಹಮ ಎಆಯಕು ಎ ಕಾನೂನ್ಗೆ ಅವನ ಬ್ಯಾಗ್ ಶರಿಯತ್ಗೆ ಫಾಹುಗೆ ಮರುಕಲಾಗ ವೆಸ್ ಕುಕ್ಕಗೆ ಹೋದಾ ಫಾ ಮುದಲ ಫಾಸಾ ದೌಲತ ನೆಗಿದಾನ್ ಕಮ ಬಯಾಂಕ ಫೆಬವೆ adi eganuge duisata devana maadaga mudala faisa dawlata neguma kura amur wakin istunaf kure vidan kama ves bayan ko febave e maadaga hawala dewafa ves mivani eganuge asha visuna baba engam mudala faisa negumuge amuraki hukumuge bayakam ga wanama dawlat ko nodekin istunaf kurumuge mi babuga wakin e maada onnen jehene sababe vesne dawtun deke gotka den istunaf kurava faratu faha kurava fi mi asasi hakke gelligin ebade e asasi hakke ki gaana asasi ki salisona mata ga bayan kura hakku kama egote faratu wakalat kurava ro hakikat ke istunaf kurava faratu mis dispute no kurava kame mi ko sabitu uma eko e faisa lawdul tanne gen kama egote faratu wakalat is kuravani sateka fansa hawana mata ga dashunne hukum kura irue mi faisa lawdul tanne gum ga amurakan edem wani no ta amuru kurabam wani hemima dawta ko no dekin ege fahun yamuru neruni tive
kurin amur neruniru nugelle hagge fahun gelli dan kama e dakka wa ka hamen no je isatere fandiyar enkam daud ka faratun edeni hukum ko mi fada amurta ki hukum kurayr kuren je amurta ke ekani nunkama adi hukum kon ka fahos mi fada amure nervidan kama kandalu bade ba criminal court ke amur baat kuram je fat sab men kama kandalu bade ma shukriya isatere fandiyar defarata se kashinga bawara me masaba hada ka fursat tegi chumko shariatun dekani masaga dutto nimuni dirasa karmu ke turka me saab karnu jehna me dengonna majide gonna masaba gotenni shayad majlis assalamu alaikum